Zot pe asize anba, enn labouzi divan zot. Zot pe ekout bann mesaz ek bann temwagnaz lor non-violans ek liberte. Zot pe veye, diboute, asize, lanwit lizour, pouki konsians dimoun napa dormi, pou rapel bann politisien zot responsabilite, pou redir limanite ki seki fer zot fondasion napa kapav touse. Zot sante, se enn sante lesperans. Group Veyer, se koumsa ki apel zot. Nou pa anvi manifeste pou apiy avek tou nou lafors lor bann ki o pouvwar ou kont enn lalwa. Parski lalwa, li selman kouma lekim bann vag, li lao lao. Nou pa pe rod sanz bann striktir, nou anvi avan tou dekouver enn zom se ki. Se mem lafors, lafors ki sanz direksion zistwar limanite e ki sanz leker bann zom. Alors, nou kestionn nou lor seki bann zom pe oule. Dan enn kantite pei dan lemond, bann lalwa finn vote oubien pe prepare pou donn drwa bann koup omosexwel marye ek adopte zanfan. Lotonn 2012, dan Lafrans, gouvernman finn pas enn mosion Lasanble pou enn lalwa ki apel lalwa Taubira. Akoz sa lalwa la, ki ti al kont striktir lafami ek lasosiete, ki bann zanfan ena drwa gagn enn papa ek enn mama, boukou Franse, so zenn kouma so vie, seki ena lafwa, seki pena lafwa, finn marye pike ek zwenn ansam dan bann manifestasion kot ti ena ziska 1 milion dimoun. Avril 2013, kan dat pou vot sa lalwa la parlman koste, tansion monte, lapolis servi lafors pou fer bann dimoun ki pe fer manifestasion fane, met enn ta dimoun dan kaso. Se lerla mem ki group Veyer pran nesans dan Pari. Je me souviens d'un soir où Mo rapel enn swar, mo ti lor mo lili, ti inpe tar, mo pa ti pe gagn somey. Latet pe kase, mo ti pe panse, ayayay, pena okenn sime sorti. Pa pou kapav fer nanye. Mo pa ni enn depite, ni enn lemer, ki mo ete mwa? Mo nek sorti deor, mo dir mo kont tel ou tel lalwa, ou mo krwar dan tel ou tel kiksoz. Mo santi mo de lebra tonbe. Et à un moment donné, il y a eu une exaspération. Ariv enn ler, dimoun ti koumans plin ar mouvman la, e nou ti pe anvi servi bann metod ki pli kosto, seki nou finn koumans fer. Ce qu'on a commencé à faire. Sa inn fer nou inpe satisfe, parski nou ti santi ki nou parol ti ena plis pwa, me anmemtan, nou ti santi nou koupab, parski nou ti rann nou kont ki sa manier fer la pou fatig nou apre enn ti moman, avan mem ki li fatig bann dimoun ki ti divan nou. D'épuiser les personnes qu'on avait en face de nous. Donc, E se lerla ki tou finn sanze. C'est à ce moment-là que ça a basculé. Et un soir, Enn nwit, lapolis inn aret ek ferm 67 zenn parski zot ti finn deside pou kanp divan Lasanble Nasional. Après les manifestations, plus Apre manifestasion, personn pa ti le retourn lakaz. Tou dimoun ti res anplas pou kriye. Lerla, enn swar, Camping pour tous ti organiz enn sitting devan Lasanble Nasional. Nou ti pe asize anba trankil, mwa mo ti pe zwe kart, gard finn ramas nou tou ek ferm nou. Le lundi, en sortant de So lindi, mo pe sort boulo pou zwenn Axel ek Charles, e kan mo trouv tou sa bann zenn la sorti, moral down e bien fatige apre 20 er dan kaso, Axel, Charles ek mwa nou dir, nou bizin zwenn pou fer kiksoz. On se dit, avec Axel, avec Charles, bon, on fait quelque chose et il faut qu'on se Mo finn propoz ki zot vinn kot mwa sa swar la mem. Komansman, nou ti sipoze kat, sink dimoun. Apre, nou finn retrouv nou a 18 dimoun dan mo ti lasam etidian. Dans ma colocation. Et plus la soirée avance, Plis ler pase, plis mo pa ti pe santi mwa bien. Mo ti pe demann momem, kouma tousala pou fini? Bann dimoun ti pe koumans al kot zot e zot ti pe dir, "Demin nou pou fer kok kasiet pou tous. Demin nou pou zwe ar lapolis." Kapav dir nou ti pe koumans rant dan enn zafer inpe ilegal. Apre, ver 4 er, 5 er dimatin, nou ti zis a sink, mo bien rapel kikenn ti pronons sa fraz la. Ki Zezi ti pou fer si li ti viv dan nou lepok azordi? E la, mo bizin dir, enn zafer inpe fou inn arive, parski anviron 1 er tan apre, group Veyer finn ne. Les Veilleurs étaient nés. Et donc le lendemain, le soir, ils ont décidé de rester. Lelandime swar, apre ki lapolis finn kas enn manifestasion, nou finn deside pou reste, pou asiz an plas, koumadir enn sitting an silans avek bann labouzi. Seki ti kapav et enn sinp rasanbleman, finn pran enn dimansion kiltirel bien, bien vit. Nou ti pe lir bann mesaz, nou ti pe sant ansam dan sa bann veye la. Ti ena enn lanbians mari serye. Vraiment très, très beau. Et donc, au départ, les Veilleurs ont été délogés brutalement, là encore, par les forces de l'ordre. Bann premie swar, lapolis inn servi lafors pou fer bann Veyer fane. Me dousman, dousman, lapolis inn koumans pran labitid ar sa bann veye la. Se sont peu à peu habitués. Et c'est vrai que je suis passé de ce Mo pa ti santi mwa bien ditou, mo ti pe panse bann lide ki nou ti ena pa bon ditou. Pa koumsa ki nou pou servi lasosiete. Me kan lide fer group Veyer ti propoze, enn kiksoz extra arive, samem ki ti bizin. Antouka pou mwa, mo ti sir, li enn bon fason pou angaz mwa. De m'engager. Deziem swar mem, 800 dimoun ti rasanble lor Lesplanad dez Invalid dan Paris. Enn semenn apre, ti ena 5000 dimoun e anmemtan, ti ena bann sware ki ti pe organize dan plis ki 50 lavil dan Lafrans e dan bann lezot pei. Si nou anvi zenere pou lavenir, nou bizin donn tou azordi mem. J'ai vraiment été touchée par Sa mouvman la ti tous mwa toutswit. Mo'nn get bann video lor YouTube e mo ti pe atann ki moman mouvman la pou koumanse dan mo lavil kanpagn dan lenor Paris. Enn zour, dan lames, koumsi mo tann Lekris dir mwa, "Kifer to pe atann? Kifer to pa fer li tomem?" E la, mo finn koumans enn kont lor Facebook, Twitter, enn ladres email, ala kouma group Veyer finn ne dan kanpagn. Kan mo finn get premie video lor bann Veyer, se vreman lape ek ladouser ki zot ena ki finn tous mwa. Me zot tini ferm e se sa osi ki extra. Nou trouve kouma douser ek tini ferm kapav mars ansam. Peuvent vraiment être ensemble. Bann veye ki ti organize dan bann plas sinbolik dan sant bann lavil finn les enn gran plas pou kiltir, pou ki dimoun kapav konpran par bann mesaz ki bann gran panser finn ekrir e par temwagnaz, savedir kwa enn zom, ki savedir lazistis ek laverite. Avek enn lape interyer dan enn lespri non-violan, sak veyer pran langazman pou asiz trankil pandan veye e zame pa reponn bann provokasion ni servi laviolans. Quand on lutte pour quelque chose qui est juste, Kan nou lite pou enn zafer dan lazistis e par bann mwayin dan lazistis, ariv ki ariv, nou kapav kontigne, zot kapav fer seki zot oule, nou, nou kone ki nou lib. Samem ki arive, par exanp, dan bann veye, kan lapolis vinn dir ou, ou bizin bouze. Kan mo finn desid pou reste, mem si lapolis aret mwa ou trenn mwa, mem si, koumadir, lapolis pe fors mwa, dan momem, mo kone ki mo bien lib, parski mo finn deside, ariv ki ariv, pou kontigne asize malgre lord ki lapolis pe done. Malgré les ordres donnés par les forces de l'ordre. Non-violans, li enn zarm ki mari for ek zis. Li koupe san fer dimal, e dimoun ki servi li vinn nob. Se enn lepe ki geri dimoun. Les Veilleurs, c'est vraiment une très bonne nouvelle. Bann Veyer, se enn mari bon nouvel. E nou bien kontan pou partaz sa bon nouvel la avek zot. Sa bon nouvel la, se dir ki azordi, bann zenes Dan tou bann pei dan lemond antie, dan bann diferan pei, Lafrik, lenor Lafrik, pa bliye printan arab ou lezot pei dan lemond. E ofon, azordi, partou ena bann zenes ki anvi ki lemond sanze. Qui ont envie que le monde change. Dan Lezip, inn ena manifestasion dan enn kantite gran lavil depi le 25 zanvie 2011 pou ki prezidan Moubarak kit pouvwar ki li ti pe okipe depi 30 an e pou reklam demokrasi. Bann Ezipsien par milie, parmi ti ena boukou zenn, ti rasanble lanwit lizour lor laplas Tahrir dan Kair, enn plas ki pou vinn enn sinbol revolision. Letan ki revolision koumanse, Rafik, enn zenn Ezipsien, anvi al lor plas Tahrir, me so bann kamarad gagn telman per pou li ki li les tonbe. Je me suis mis à penser, à penser, jusqu'à un jour. Mo ti pe reflesi, reflesi ki pou fer, ziska enn zour, dan lames, mo finn ekout enn verse Labib ki finn tous mwa vremem. Enn verse dan Levanzil Sin Zan, sapit 12, ki dir, si lagrin dible ki tom dan later pa mor, li res tousel. Me si okontrer li mor, li donn boukou, boukou frwi. Mais au contraire, si cette graine de blé meurt, elle donnera beaucoup de fruits. Et ce verset, ça, Sa verse la ti mari tous mwa, e mo santi ki li ti pou mwa. Lerla, mo finn met mwa dan plas sa lagrin dible la, e mo finn dir, si mo res lakaz, mo pou res tousel. Me si mo desann lor laplas Tahrir, sa milion dimoun ki laba la pou vinn 1 milion 1. E kitfwa avek sa enn ki anplis la, nou pou kapav regagn nou liberte, fer prezidan Moubarak ek so parti lev pake ale. Le président Moubarak et son parti de son pouvoir. E samem ki mo finn fer, mo finn al plas Tahrir, e laba mo ti sir ki sa parol la ti vremem pou mwa. Difisil pou zot devine kouma laplas Tahrir ti ete. Nou ti pe viv kouma frer, ser, nou ti pe form enn gran kominote, tou dimoun ansam. Mo ti bien marke ki ti ena tou sort kalite dimoun, ris, pov, klas mwayin, kretien, mizilman, nou tou, nou ti la pou enn sel zafer, laliberte. Vers quelque chose, une seule chose, c'est la liberté. Sa ti mark mwa boukou, kan mo ti trouv bann kretien ki ti pe protez bann mizilman kan zot ti pe fer namaz, e bann mizilman ti pe osi protez bann kretien kan zot ti pe asiste lames. Tousala inn pase lor plas Tahrir. Sa finn tous mwa boukou, e mo ti sir sa verse Labib la, li ti vremem pou mwa, e ki ti ena gran lespwar ki enn zour Lezip pou ena enn lavenir meyer. Dan Brezil, boukou, boukou zenn desann dan lari zin 2013 pou proteste kont ogmantasion dan pri transpor ek tax e pou reklam ki koripsion arete dan politik. Zot ti pe dir ki sa bann gro, gro kas ki gouvernman pe depanse pou prepar Koup di Mond foutbol 2014 bizin plito servi dan sosial, lasante ek ledikasion. Roger, enn zenn Brezilien 19 an, ti pran par pandan enn semenn dan enn kantite sa bann manifestasion la. Quando eu fui pra Mo ti finn partisip dan sa bann manifestasion la, parski mo ti anvi soutenir lazistis ki lepep ti pe rode ek kontribie pou amelior lapolitik dan Brezil. Ter uma melhoria no governo brasileiro. Mo ti santi ki si tou dimoun desann dan lari, sa ti pou kapav fer enn nouvo pei pran nesans. Deu uma repercussão muito grande, começou nas grandes Sa bann manifestasion la finn fer boukou zafer sanze. Koumans par bann gran lavil Brezil, kouma Belo Horizonte, São Paulo, Rio de Janeiro. Gouvernman inn santi presion ki so prop lepep, so prop sitwayin ti pe fer lor li. Dimoun dan sa bann lamars la ti pe demann mem zafer, ki ena plis lazistis, laverite ek transparans dan politik. De mais verdade, de mais sinceridade na política. Durante o festival, junto com a comunidade do Caminho Novo. Dan festival avek kominite Semin Nef, avan Zourne Mondial Lazenes, mo ti fer enn temwagnaz lor sa bann manifestasion la. Kan mo finn asize pou mazine tou seki mo finn viv, mo finn konpran ki kan nou rod lazistis ek laverite, mem si nou pa kretien e ki nou pa krwar dan Bondie, an realite, nou pe rod Zezi Kri. Pou mwa, se li laverite ek lazistis. A gente busca por Jesus Cristo, que eu acredito ser a verdade e a justiça, né, que Labib dir nou ki se li lazistis, ki se li ki finn amenn lazistis. Sa finn ed mwa konpran ki dan mo semin personel avek Bondie, se Lesegner ki ti pe gid mwa, mem si mo pa ti trouv li. Mo finn resi santi so prezans pandan bann manifestasion. Eu pude perceber essa presença dele durante as manifestações. Et ces jeunes ont ensemble, on pourrait dire, quelques points communs. Sa bann zenes la ena bann pwin komin ki nou anvi souligne e ki pou nou bann vre sign lesperans. D'abord, le premier point commun, Premie pwin komin, se bann dimoun ki oule vreman ki lemond sanze. Zot krwar dan lazistis, zot ena bann valer. Ofon, zot apiy zot lor chart drwa de lom. E pou boukou parmi zot ki bann kretien, pa zot tou, me boukou kretien, zot apiy zot, biensir, lor Levanzil. Kouma zot kone, chart drwa de lom baze lor Ansien ek Nouvo Testaman. Alor, samem premie pwin komin ant sa bann zenn la dan lemond antie, zot ena enn gran dezir lazistis ek laverite. Ils ont un grand désir de justice, de vérité. La deuxième chose, Deziem kiksoz, se zot gran kouraz. Ofon, se bann zenn pare pou riske zot lavi. Kitfwa zot finn konpran kouma sa zenn ki apel Rafik la, ki si lagrin dible ki tom dan later napa mor, zame li pa pou donn bann frwi. Dan zot fason, zot pare pou donn zotmem pou ki lemond sanze. Trwaziem pwin mari, mari pozitif, se ki zot ena enn gran dezir pou form zotmem, pou reflesi, pou aprann zistwar zot pei, kone inpe ki pe pase. Et de connaître un peu ce qui se passe. Ofon, zot anvi swiv, pran kouma referans lapel bann gran temwin inn fer konsians limanite e ki finn fete dan nou lemond. Sa lane la, nou selebre 50 an lapel Martin Luther King ki finn rezone partou. Zot tou konn sa, "I have a dream", mo finn fer enn rev de Martin Luther King. Se enn kiksoz extraordiner. Sa boug la, li ti anvi liberte, legalite ant blan ek nwar. So lapel profetik inn rezone partou atraver lemond antie. Enn lot apel, kitfwa se lapel ki Gandhi ti fer, e boukou zenes pran li kouma enn referans azordi. Dan Paris, kouma dan Burundi, kot mo'nn zwenn bann zenes, boukou admir Gandhi. Li osi finn fer enn lapel pou laliberte e avek bann mwayin non violan. À la liberté aussi, et avec des moyens non violents. Anfin, enn dernie pwin ki bien esansiel, e sa mo fek dir li, se enn swa kategorik non-violans. C'est ce choix délibéré pour la non-violence. Ena dimoun kapav dir ki kan ou swazir non-violans, koumadir ou pe aksepte linzistis san fer nanye. Koumadir ou pasif. Pena nanye ki pli lwin ar laverite ki sa. Nanye pa pasif dan non-violans kan ou fer li avek amour. Se pa koumadir ou indiferan. Okontrer, ou pe rod dan enn fason aktif pou ki lebien gagne kont lemal. Kan mo pans sa bann veyer ki mo'nn zwenn dan Lafrik ou dan Lerop, sirtou dan Lafrans, me osi dan Burundi e dan Kot Divwar, mo etone a ki pwin sa lepap ki ena pourtan 76 an la, li koumadir lepap bann veyer, parski limem li enn veyer. Le pape des veilleurs. Parce que lui-même, c'est un veilleur. Et il a proposé E le 7 septam, li finn propoz enn zourne veye ek lapriyer dan Rom, plas Sin Pier, kot ti ena anviron 100 000 dimoun. où il y avait à peu près 100 000 personnes. Ofon, li inpresionan kan nou trouve kouma bann parol sa lepap la sakouy bann zenn. Par exanp, kan li pran fraz Sin Toma d'Aquin ki dir, "Politik, se manier pli ot pou fer lasarite." Li extra kan enn lepap dir sa kalite kiksoz la bann zenes. E enn bann zenes pe dekouver ki politik, li vremem enn gran manier pou fer lasarite. Alor, pou sa, zot bizin form zot, angaz zot, aprann. Printan arab, mouvman Indignados dan Lespagn, oubien Occupy Wall Street dan New York ki lit kont kapitalis finansie, Manif pour tous dan Lafrans ek dan Litali, tou sa bann mouvman ki finn ne enn sel kout koumsamem, ki tou dimoun finn kone gras a Internet, sakouy nou. Sa pous nou reflesi pou form nou, pou diserne ki Lespri Sin pe demann nou e pou swazir pou reponn so lapel. Se koumsa ki, an out 2013, ti ena enn festival dan labei d'Hautecombe, dan Lafrans, Welcome to Paradise, kot bann zenn finn partisip dan enn formasion Studilak lor tem vinn enn veyer, ki savedir langazman. Enn semenn formasion foul-foul avek bann dimoun ki finn vinn koz lor lapolitik, lor bann size ki tous sosiete azordi, avek lalimier parol Bondie ek doktrinn sosial Legliz. L'engagement en politique, c'est d'abord... Langazman dan lapolitik, se avan tou konpran ki sak dimoun ena so par responsabilite pou ekrir zistwar lemond. Se nou ki fer enn bon parti lemond, e bann kiksoz ki arive pa ariv tousel ou par azar. Sa deranz mwa inpe kan mo tann dimoun ekrir dan enn fason inpersonel, par exanp, kan zot ekrir, zot finn fer, zot finn deside, finn fini deside ki. Se pa zot finn fer sesi ou sela. Ena bann zom ek bann fam fer ar laser, lezo, ki finn pran sa bann desizion la. E sa bann desizion la bizin nouri zot, ankouraz zot. Swa ou dakor, swa ou kritik zot. E koumsa, kapav pran bann desizion e vinn akter ou lavi. Mo anvi dir enn zenn ki angaz li onon sa bann valer la, ki avan tou, langazman se enn kiksoz extra, parski nou donn nou lavi pou lezot. Osi, langazman, li enn pwisans, parski si nou bien deside, si vremem nou krwar dan seki nou pe fer, nou kapav konvink fasil-fasil dimoun otour nou. Langazman, li fer ase fasilman e avek enn lafors otour bann valer, parski avek zis larzan ek konfor, lemond pa kapav kontigne existe azordi. Cette semaine, on a parlé de la phrase de Mère Teresa. Sa semenn la, nou finn partaz lor fraz ki Mère Teresa ti dir, ki sanzman dan lemond koumans par twa ek par mwa. Mo finn santi ki samem ki lakle vre sanzman. Savedir pou mwa, mo bizin tini ferm dan seki mo panse divan enn dimoun ki pena enn mem lopinion ki mwa. Avan, mo ti ena tandans les dimoun la koze ek selman dir li, "Wi, mo konpran twa," e res trankil. E dan momem, mo dir, "Pa kas latet, les tonbe, nou pa parey." Zis pou mo pa kas nou lamitie, mo pou ferm mo labous. Aster la, mo fer kiksoz dan enn lot manier, pa parey ditou kouma avan. E pou mwa, group Veyer, li osi sa mouvman pli larz pou oze dialoge, dir avek fors seki nou panse, e tou sa dan lamour. D'affirmer son point de vue avec amour. Si nou anvi sanz lasosiete, nou bizin al ziska so fondasion. Si nou res lwin-lwin e nou zis zwe gete e koz koze, alor nanye pa pou sanze. Li mari inportan ki nou bann kretien, nou pran bien nou responsabilite e ki nou rant plin-plin dan lasosiete e pran nou rol dan lapolitik, dan tou bann fonksion lasosiete. Azordi ankor, pli spesialman dan Lerop, bann kretien pena ase lanbision pou pran zot plas dan lasosiete. Inpe parey, bann zapot ti rant dan lasam, ti ferm tou laport pou priye ansam. Me nou, nou bizin kouma bann zapot apre Lapantkot. Kan zot finn sorti, zot finn ouver tou laport ek tou lafnet pou pres Bonn Nouvel Bondie. Sa osi nou responsabilite. Li vre ki dan politik, ou pa koz lor Levanzil direk-direk, me dan politik, nou kapav montre klerman ki ou enn kretien par ou manier fer e par ou manier panse. Quisiera Decir una cosa, ¿qué es lo que espero? Mo anvi dir zot ki mo espere konsekans bann zourne lazenes pou ete. De la Jornada de la Juventud. Mo espere ki zot pou fer dezord. Isi dan Rio, pou ena dezord. Mo oule ki ena dezord dan zot diosez. Mo oule ki zot sorti deor. Mo oule ki legliz desann dan lari. Au fond, ces jeunes Sa bann zenn veyer ki li dan Paris ou dan enn lot landrwa ou lor laplas Tahrir finn fer inpe dezord. Me ofon, zot fer bann zafer avanse. E deryer tou sa, permet mwa dir, e sa se parey pou tou, ena laksion Lespri Sin. Mo rapel kan mo ti trouv Lepap lor laplas Sin-Pier, zour Lapantkot, li ti finn gagn de kolonb kado. E enn kou, li'nn koumans zwe ar zot. Kan nou get sa bann zoli foto la, nou ena linpresion ki Lepap pe zwe ar sinbol ki reprezant Lespri Sin. Li enn kamarad Sintespri. E li krwar ki sa bann zenes la osi kapav akeyir lafors ek pwisans Lespri Sin. La force et la puissance de l'Esprit Saint. Tu corazón, corazón joven. To leker, to leker ki zenn, anvi konstrir enn mond pli korek. Sigo las noticias del mundo. Mo swiv linformasion ki pase dan lemond e mo trouv enn kantite zenes dan kat kwin lemond ki finn desann lor lari pou exprim zot dezir pou enn lemond pli zis ek fraternel. Bann zenes ki desann lor lari, se bann zenes ki pe fer tou pou ki sanzman arive. Silvouple, pa les lezot vinn akter sanzman dan zot plas. Lavenir, li dan zot lame. Se par zot ki lavenir rant dan lemond. Ustedes, por ustedes entra el futuro en el mundo. Bann zenes, rann mwa enn servis. Napa get lavi depi zot balkon. Fer enn plonzon dan lavi. Zezi pa ti res lor balkon, li finn plonze. Zot osi pa res lor balkon e get lavi. Plonz dan lavi zot osi kouma Zezi finn fer. Como hizo Jesús. Pou sa mwa la, nou kapav priye pou bann zenn veyer dan kat kwin lemond ki pe angaz zot onon lazistis ek laverite e ki finn swazir non-violans. Ki Lespri Sin montre nou personelman kouma pou temwagne ek angaz nou dan lapolitik e lasosiete. Parol sa mwa la trouv dan liv Izai, sapit 62, verse 6. Lor to ranpar, Zerizalem, mo finn met bann veyer. Ni lizour ni aswar, zot pa gagn drwa ferm zot labous. Gard Lesegner toultan dan zot memwar, pou zot napena repo.